Assalamu alaikum. Alhamdulillah, añí gom así. Onorá ze ziyán mazé asó, yían mazé gom asó buli acá gorí. Hás gorí añí uggwá notun manúic. Añár nizor community r mazé añí uggwá student hísabe así. Añí uggwá notun YouTube channel kúlli, channel loi buli, ziín basic English hotá cíkede fuain asé, itarálla kessú lesson loiyóre. Ar zetará gura gura class or mazé fonná foredde asó, onorálla añí gura gura basic English lesson loiyóre házir óibolla. Acá gorí onorá añár video zodi lot fodde óile like, share, comment goríba. Aziyar lesson óibo de nothing to plus verb one loiyóre lesson cúru óibo. Onorá cúndor gorí saiba. Nothing hoóde English or mazé kessú nái héen gorí añárar hotár mazé hoóde, yíanoré hoóde nothing. Nothing mani bekkessú nái héen gorí buzá ze ekkán word. Íbar fúañti verb one tákibo. Short sentence ekkán banai deháiyi onoráre mesal hísabe, onorá saiba buli acá gorí. Tóile cúru gorí. Nothing to plus verb one. Nothing to say. Nothing to say. Hoibar kessú nái. Nothing to blame on me. Nothing to blame on me. Añáre kosúri dibar nái. Nothing to do with her. Nothing to do with her. Híbar fúañre kessú goríbar nái. Nothing to tell a lie. Nothing to tell a lie. Misá hoibar kessú nái. Nothing to do here. Nothing to do here. Eçé goríbar kessú nái. Nothing to eat. Nothing to eat. Háibar kessú nái. Nothing to learn. Nothing to learn. Cíkibar kessú nái. Nothing to believe. Nothing to believe. Biccác goríbar kessú nái. Nothing to say. Nothing to say. Kessú hoibar nái. Nothing to blame on me. Nothing to blame on me. Añáre kosúri dibar nái. Nothing to do with her. Híbar fúañre goríbar kessú nái. Nothing to tell a lie. Misá hoibar kessú nái. Nothing to do here. Eçé goríbar kessú nái. Nothing to eat. Háibar kessú nái. Nothing to learn. Cíkibar kessú nái. Nothing to believe. Biccác goríbar kessú nái. Hás gorí añí endilla lesson loiyóre muúmikká házir ói faribán. Onorá añáre like, share, comment goríba. See you next video.